Rong Chejeng Arong Arat, Amreng Local MEC Rinatirang Piapan, Towar Nangkasalam Pitekpot, Kachoro. Kardom pini alke news long mane than man jin nili thengtam tobi non biar tang pan pen arju Amreng constituency jiri kinding adung het kido rong chejeng pen rong monjera dalalo langsung ipiaroi kido ko gajo ningkreng barla pinang an sung nanglo kedam tang pinang an aningkan dolo bangso adak towar kahing no bonta bangso alam Amreng local MEC Rinatirang Pi Arjulong si rong chejeng arong ararapan Amreng local MEC Rinatirang Pi amethang jungjung akhi pen kirap kepajir ada rong chejeng rong arat nang pachini do natengke kedam tang Amreng constituency along pen penang an MEC EM nang manbang dolo bonta piniar niason lason towar nang kesalam pi avelang bonta non kedobom Amreng local MEC Rinatirang Pi nilitum rong chejeng arong arat akisung nang chinisi thangnat skim ave pin pen alangli methang jungjung akhi pen bangso towar nang kasalam pon thek apot hadak arong arat pen kachoro pajir lapen non kebang jilang apor setami cherap chetodun ver jilang pusi hadak arong arat pen lamthe nang pachini dun lapen lapu rong chejeng arong arat aphan nang kerap thek apot rong chejeng rong arat Amreng local MEC Rinatirang Pi aphan kurwang thu pajir news report Luchigi News Karbeng long Bangso puthak local MEC an kupia kero pipo bangso towar kaponai puthak Bangso nilitum ladak rong chejeng lapen rong monjiradak kachalat kisung ajoine kedam tangko ana MEC lo ne dolo sita meni nilitum phan la ana kerap kethekong le la sinon apor nilitum la rong ni kachalat kisung along nang erap he kabani dihin kata churu parti lo non JCB la hai hello claim voilo la pen tektor huni dak rong pen cerap dun lo la sila bangso na kerap along ba nilitum an seseorang di pantai hir unit itu la si nilitum mahin tame ni sampik lo dan sini kecil dun lo lang kata churu kebang jilang apor sa mera lamang angli phan cerap dun ver lang ceram dun lang manang litum man la dekson sona thaga kerap nilitum pandet bukali alangli area yang si ke boy kisung atau kan nulong kirai pacitang kilang pacitang ko nilitum mahin tame ningang saman an seseorang di perang pan kecira bunyi pan nilitum tabor itu ko West Karbeng long arlodong kamukam pen Tractor Association Committee atum pen kolonga irrigation along choklem chodam kimisenji aphan pumathasi Tractor Association President Borlong ki pator lapen Secretary Elvin Teron atum pen patir pi ponsi kado kawe tractor vegrapet atum an chelangsi krung chingsayamai kepadopon lapen bangso krung chingsayamai along Secretary Elvin Teron hin pen lamthe ke jai pon atengke tractor vegrapet damrapet atum anke adoramui hai seta iphong atingsi klempon angji lapen ke madu abang phu seta abisi akele chu en long le lapen ador seta pajum long le paong long le patoite pen abisi en lote ingsai pon vek ji pusi ningje pon lapen lapu President Borlong ki patora hin pen pherangke karjo hu nangke thandun ke Bang Tractor Association amahang ke pathek lake ningkan surihini ra krep ho aningkan si amahang pathek ponlo lapen bangso krung chingsaya maya long aningkan wang ason thak si choklem chodam ke messenger phan pumathasi non ke wang jilang ansita lapuson choklem mi chodami ji phan pusi amlong sarpo phan bolok pen hanwe bilok pen chethok chijir pon lapen asekar kli setami bomut vokan setami nipon et news report Luchigi News Karbeng long Ini ben ke thare Borlong ki pator la penali tum pini kupia jok sikini la ke bang lo itum mane aso jak se ke bang ya thela bang aning kan bang la pu amlong sarpu han ke thoki jir la pen itum Tractor Association ben ke claim dam na hok ram men itum dam bi dam wong ke claim itum purek the na hok bang hulong le ke claim long le jang le bason tractor ke me long le pu kam me sen ya phansi ke thoki jir phan si ke bang la penali tum la tractor association kumantu ningka se ami hang pat itum la bang mahang pat theke 2015 aning kan pen ingan surina krep ho la penali tum la bang so tractor association of piningan 2021 aning kanan tractor hun an sipang rumben sing tum pini dak piknik ke pini
pudam ete pininge sapo ke ong le sitami pini ahak tum pini kas tora do cara jok si tuning pen pining kam phai ke ong ke dak pu wes kar biang longan ang tonan pum de hapu wes an mangke wes an bai pinana an mangke tum trok ke abad dulu La penali tum la bang so tractor associations pula Karbi Anglong la ves Karbi Anglong hana team ne tum pinela Karbi mithang rara tum hana litum asap so ke joy pen war sai son pi pondu mang WhatsApp people mane do alam lo lamang pinan la daily basis punon mane sangti ke chawadam halong chawadam tamini tum la so alang we te bokhet pupe la halong we te adim nitum mena sungkrung pusami adak ajor ki jum mane asan dorde pupe chat asan mangke tum ta rihai pon diat mane son ador su udim ta lang rai po ajor ki jum mane tum ta chidur lecit alang tum hanta Agosto siksak cicit aso farman hedi itu mana son asi aku thokon pom tul penani tum rapon dulu lapen to arli pene akai nu putame tum isi humni thom thon eson akera bad dulu la penang ni tum la bang so association Jepang room der bana finali tum kupine akimi to wara son thek ponong lo manali tum la bang association la seng der bana fit la bang ke thek ponong mane thek ponong golam lo lagi damtang halapan ma prang bangke poverty lar pen bangke pan ong ode la de non ningkan pri phong bong bangke kimi ulam la somai non Jepang room lo kidam mane a group pen non son pini rong berong thak dongka punon puwes kar beng long nani na akam ki claim puwis tadi bang king sang aso hang hipen minang tractor pen cepa doi ya son pino akam pajitang group son son hadi tractor dampar pini hak ke damun e thai tani tum bangke dam un son ton ta pinan kijo kitu kom la son sing tum bangke pinian bangke mane kijo chela son he mane ningkarong son si thega mong lo penali tum la pine la litum Karbi hijan pine sung der boy der la hulang litum koson la kera pi ponji mala bang so la bane dor date pechat pula bang sona hut hai la so hut bang ta pipon ni tum non ko bang ke rara phan Pini tarik ingkoi rai siar ni Choki hola marjong club asai hemalong nile BJP asongja posongja pike theki dingatum piniar ni sia phan seke kachipi pon Athenon eprang ke bang jiar ni aphan BJP party koson pensi claim dam jima lahai aphan seke kachipi pon Lapenan parta BJP a party amahang ke thek alam hai chathan chepajir mi pon Labangso Maya Long District Pen Gebang Business Jyoti Bhagwanati Training in Charge State Level Kisan Morsa Pen Nangkachetong Dun Jogesh Tamuli BJP District Member Ajit Madhi Ward Commissioner Mandal Brabhari BJP Karbi Anglong Pini Lapen BJP Arnisia Phan Training Mate Seke Kachipi Pon Armai Along Jumisen Alam Than Pajir Mi Pon Lapenan Parta Methang Nilip Local MEC Povitra Rongpi Lapen Nilip VDC Chairman Atum Chetong Dunsi Lapenan Parta Nilip Along BJP Claim Damrapet Asongja Po Asongja Piatum Ta Chetong Dunsi Aronatang Kroidun Pamilo Pusi Maya Long Chethan Pon Pini Labangso Maya Long BJP Worker Atum Bang Parohini Rap Hokep Armu Chetong Pon Puta Perangki Atum Aphan Nang Chethan Dun Mai Ki Jodah Phut BJP Kapang Tang Ponji Aphan Slogan Hang Pon Pinia Mai Ingsam Jin Pen Pachun Pon Choki Hola Pen Nilip Tiso Logikimi News Karbi Anglong सबका विकास और सबका विश्वास गति এই মূল মন্ত্র और এই আদৰ্শক লৈ আমি যেতিয়া কাম কৰিছিলো নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই যেতিয়া 2014 চনত প্ৰধানমন্ত্ৰী হল তেওঁ প্ৰধানমন্ত্ৰী হোৱাৰ পাছত বিভিন্ন চনত 2016 চনত আমাৰ মাননীয় এতিয়া কেন্দ্ৰীয় মন্ত্ৰী আৰু তেতিয়া আমাৰ সৰ্বানন্দ সোণোৱাল এই জায়গাতে উন্নয়ন হ'বলৈ ধৰিছে আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং 2017 চনত যেতিয়া অনাৰেবল আমাৰ CM তলিৰাম ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত যেতিয়া আমাৰ কাউন্সিলত চৰকাৰ হ'ল তেতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ চুকে কোণে আমাৰ এই পিছপৰা জায়গা নিলিপৰ পৰা আৰম্ভ কৰি চুকে কোণে পাহাৰে ভয়ামে কাপ্ৰেক পেন বাংকে আৱে এইটো মণ্ডল লেভেল তেমা Mondol level posila itu ke nilip KSL se mondol lo se nilip along la 29 polling station do
29 polling station president secretary tum nang chitong lo la pen mondol parent body president pen dang lok ha members an kaddu ka executive member pen office bearer kaddu ka la pen morsa tum do morsa ner kep do lo morsa president office bearer tum nang chitong don lo la pen Shakti Kendro pusido Shakti Kendro in charge lang tumta nang chitong don lo asi kaprek pen ke la resource person tum bang plibak do alang tum bang si kaddo welam tum han nang than pon lo pen mesen ben si pachun pon lo apa nak kaprek alam bang peni la bang son nilip long kidam tang lo sampai penan kacing thur nang ni kan bang kacing thur pu naratun chini lo la si ansu senang li kacing thur pon nilip along ansu nilip along ke ningkan pho frang ke nali tum da thek long da hai la so to war da ko son lo ne ni niri than the det niri nang pupede se tamna tum chini ji ni non ke dipu pen dak an aprang ke dipu pen dak an vai plotang te ghonta fli nai de non abang ke 1.5 घंटा 1.5 hours te la dak tangeli lo de kopie pa plotang te towar mesena polo non abang de towar hai nang selam pilo la pen bridge hai nang selam pilo la pen ongdong scheme tum than mane ongdong scheme tum claim ton long lo la si non than ji plotang de igun elo scheme ma se available lo non la dak 10 crore stadium non koilamati long hospital tum tender do erlo hospital la selam pon po borpung tarapung lapen borlang soan hum pharo krep ho solar system tum pilo borpung along medical dispensary lapen adon tin arong tin da ringwell lapen borlang so long lang jejema scheme Sarihuti along bridge jejema scheme lasi along atok no don se tametum non BJP government wang det pen itum claim pon long lo lapen la anves itum claim patang lo choklo pukalilang asi setame non aprang men langdang plotang te 70 years lo itum district council ke long dang setame kedam tangke lason kaching thur itum thekdung long le lasi honorable CM sir alang phandili akiru PG atheke alang le ke japon le labang so sarkar Karbiang Thomas council tim Karbiang long atok anu along tinta chinthura petji phanselang ni kam klempon lo la pendeli tum phanta nang pingkhat lo almost tinta chinthur nang ji la se non sarkar BJP sarkar wang det penke nili balong setame ongdung a development tum thekdam long lo KCS along le dengki mo pamalong krong plia tobar ke ropon lapen KSC office along le along MLA dorsing rong hang amen chibi et pen tangka ki buk et puke ahok kali lake nitum KCS lapen MLA angbong chingki chethan chimunsi tangka ke palong dap ji aphansi MLA amen ki bichot MLA jungjung ke cho aphan kali labangso tangka nilitum aphan nang PC kenang sot KCS along akenang sot ahormu chiripon longlo labangso tangka pen pusi KCS amai phu pronason rong pharpen lamklar pipon lapen KSC office along le do puke ahokali athe Ladakh center bazar along KSC office ke avelang alang litumalong longle potata ave lasi lason ahok he MLA dorseng rong hangaphan karbok thap ke chokchi jongsi lason ahok he alam Pachet hangbong pute nilitum lam hoi setami pinang kok po pusi mai phu pronason rong pharpen pherangke amai ke phalong ningjepon news report luchikimi news Karbi Anglong mana mata dengkimo high school pusita latum sida longle lonmen ka be latak anta cultural complex along le sidu asilason tak tak pena anda office hemkin lota hai lahai hem setami ame khang tumle ke chikim kali government block pan chiki kim sai de ahem mate da to men ching kichi than ban si kim ching me pan si school da me dolo ba hem hum te me dolo ta along le bang ke cultural complex pusi gitu ta bang ke mate dorsing rong hang MLA ke hai bana bang ke la forwe tum long tangga ka long joi mucho ji fan si alang liman ke thap chot ta la so tangka bang tum ching mai lo alang li ke chu sakai si chu che tum non rara tum cross long lo ching mai pan si mini thoma prang penangan news channel along ke klangkon ke social media lang klangkon forwe along le alam ki along kata cultural complex dengkimo pamalong itum MLA tum luni constituency ya ki ha dorsing hang phan
KSA tum kat bokon amet hang amen cibidet se tangkat tegat pu apakah sini tum ta lamkar ke piji phansi bangso apeson khan bang tum phapon nang kok lo selada bang ke ha komen tu ne ben sita KSA tum longli allotment ave jongsi chiningang tung chini pa meka ji pulo tangte yar office dam ignon da bang ke tum kisias puluni kisias jon ban chingwai si cultural complex tu sini tum longle long bangga men dilo katan forwe long jo ki pen tangga palong di phansi ni tum chingwai sar pen si tu makke hai MLA darsing no ha men tha pen si tum compensation paisa em lo pen bang so paisa ban bang ni tum puluni kisias jon lo kadang so tamokha sound system pen jenglok tibul chair dan peran kita ngamu cenam ponlong lo la selada bang ke la KSA tum han li ni dup abang la hello alang tu cin ni kami mi pen karbok pon la pen abang ke ni tu madak non ke tu bom ni kise jun tu halam thesi ke cingai ka be pin pen la boson namu bang we akoi ki pen karbok pon nong nu pi pon bang ni tu ning dup pik lo sedang so puthak jong si alang ni tu thot aku nong nu ku pi karbok pon dup lo tang ten ni tu aron teng pen kang sa ke long ji phan court tamen tu FIR ji pidan ko ji phan si ni tu cisik pon lo pen ladak center along make center KSA brown tu bang ke komen tu nei pen lo adi ding piglam lo dak bang ke KSA tum pinia office ke chingni buta ave activities buta ave lapan center KSA brown tu bang ke tak bang ave KSA ka ave hang tan bana hang dun jo bang ke tum ning dupar piglo jipini la media ajo ini atwar pen letung la KSA tum hat thot kachuning ri bang ke la son nong nu kali li gelang lang chini pa me pen karbok beda chan chuning ri lo jong si puthot de liningi tu po karbok thudur kok lo tangte itu FIR na pining kok akan ke chini pa me jia phan yaro office jam penang tung ka du we ko malong le ko son kan duma hadak lang tamu tenang tum theklong ko lang lo tum pini dan kon ke phan lang kok alam the re chi he ka pinya berta ga lang se gang ton panig lo do me thang mi ko rang tu